Ég fór á eftir hrossunum, kindunum, ég fór til fiskveiða, ég fór út á sjó. Hann var góður í sér, hann gerði engum mein, en það voru aðrir sem gerði honum mein. Hann þurfti margsinnis að fá hjarta stöð eða já, svona stöðtæki. Og Villi Kalli annarslega á við mjög mikið vandamál á stríða. Og það eru þessi víðáttufælni og kjarklæsi að koma inn í stórt rými og inn í kannski fara inn í skóla eða því leitt. Það bara getur hann ekki. Það svo einhver eða verð að eiginleggja líf fólks. Að leika villakala hefur einmitt breytt hvernig ég sé þetta. Þannig að setja mig í sporin á þessu, sýnir mér rauninni hvað þetta er í álöfunni og hræðilega. Hjálstof! Ég er að deyja! Þetta getur gripið á verstu stundunum, bara hvena sem er. Hjálp! Þú ert að gera þessa mynd, þú sem ert í þinni stöðu, kameran rúllar, þú ert að búti mynd, þú ert í Pay It Forward. Þegar að Villi er kvíðinn, þá grípur hann oft í einhvern karakter eða einhvern leik. Það má ekki vera með rúa mikla fordóma gegn fólki svona fólki mjög geðröskunar svona því það er bara gott fólki eins og þú og ég. Við erum raun og verið ekkert að meðhöndla geðheilbrigðismál eins og alvöru heilbrigðismál. Hann er vel gefin og kraftmikill og áhugasamur. Það er áhuginn sem er svo mikið sunn. Bróðir minn, hann lenti í einelti. Einelti er bara ofbeldi. Við höfum öll reynslu af einum, tveimur, þremur eða fleiri fjölskyldumönnum sem að tímabundið eða alla ævi er að glíma við þetta. Og þetta á ekki að vera feimnismál, þetta á að vera hlutur sem er á dagskrá og við þurfum að taka það föstum tökum.